Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد
فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، kaum muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, hendaklah senantiasa mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah senantiasa membesarkan Allah Subhanahu wa taala, dan hendaklah senantiasa bertakwa kepada Allah, karena itu adalah solusi dari setiap problem, dari setiap masalah yang kita hadapi. Dan hendaklah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tatkala kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka hal itu akan menuntun kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal itu akan menuntut kita untuk melaksanakan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena syukur itu sendiri adalah menggunakan nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan dalam rangka melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, "I'malu ala Dawud syukra." Beramallah, wahai keluarga Daud, sebagai bentuk kesyukuran. Dan hendaklah kita senantiasa mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melaksanakan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena beliau adalah Rasul Allah. Beliau adalah penyampai risalah Allah Subhanahu wa taala. Beliaulah yang paling mengenal Allah Subhanahu wa taala. Beliaulah yang mendapatkan bimbingan langsung dari Allah Subhanahu wa taala berupa wahyu. Dan semua apa yang beliau ucapkan adalah wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan tidaklah beliau berbicara berdasarkan hawa nafsu, melainkan wahyu yang diwahyukan kepada beliau. Dan juga jamaah sekalian, mentaati Allah dan mentaati Rasulullah adalah sebab kekuatan, sebab keberuntungan. Sebagaimana dalam muqaddimah kita sampaikan bahwasanya barang siapa yang mentaati Allah dan mentaati Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan 'azima. Maka sungguh dia mendapatkan keberuntungan yang besar.
bukti sejarah menyatakan jamaah sekalian, ketika kaum muslimin dilanda kekalahan pada saat perang Uhud, bukan karena lengkapnya persenjataan musuh, bukan karena lihainya mereka di dalam mengatur strategi perang, bukan karena kekuatan mereka, tetapi tatkala kaum muslimin mendurhakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka ditimpa kekalahan. Sebagaimana halnya apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-152. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaitum, bahwasanya sebab kekalahan tatkala kalian lemah, tatkala kalian berselisih, maka perselisihan itu akan menghantarkan kepada perpecahan, dan perpecahan itu akan menghantarkan kepada kelemahan, dan kelemahan itu akan menghantarkan kepada kekalahan. Wa tanaza'tum fil amri wa 'asaitum, dan kalian mendurhakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kaum muslimin kala itu di perang Uhud ditimpa kekalahan. Jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, demikian halnya juga orang-orang yang menyelisihi tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membuat ajaran yang tidak pernah dituntunkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah sebab kelemahan umat ini, sebab kekalahan umat ini, sebab penguasaan musuh-musuh Islam terhadap kaum muslimin, sebab penjajahan musuh-musuh Islam terhadap kaum muslimin. Jadi jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, sebab kekuatan umat itu, sebab persatuan umat itu adalah yang pertama, senantiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana halnya firman Allah taala, man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanhuyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang mengerjakan amal saleh dari kalangan laki-laki dan dari kalangan perempuan, maka kami akan memberikan kepadanya penghidupan yang baik. Dan juga firman Allah Ta'ala, bahwasanya alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampurkan keimanan mereka dengan kesyirikan,
maka bagi mereka keamanan dan bagi mereka petunjuk. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'na bima fihi minal ayati wal hikmah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Jadi sebab yang kedua bagi kekuatan umat ini dan turunnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala adalah mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada orang yang salat berkali-kali sesudah salat subuh di masa seorang tabi'in Sa'id bin Musayyab rahimahullahu ta'ala. Lalu kemudian beliau menegurnya. Maka orang tersebut mengatakan, apakah Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengadab aku disebabkan karena aku salat? Bukankah salat itu adalah ketaatan? Bukankah salat itu adalah kebaikan? Seutama-utama amalan, dan amalan yang pertama kali dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kemudian. Maka apa jawab beliau? Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazabmu disebabkan karena engkau salat. Tetapi Allah Subhanahu wa taala akan mengazabmu disebabkan karena kamu menyelisihi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau menyelisihi tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Jadi melaksanakan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebab turunnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan sebab kekuatan umat ini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana innana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma aminna fi awtanina wa asli ulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina wa asli ulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina wa asli ulata umurina. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla syirkata wal musyrikin. Allahumma dammir a'daka a'da'ad din. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا استقيموا اعتدلوا أتموا صفوفكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.